Tayo, papakyut oh! Ano, Noy? Noy, ikaw ba yan? May pangalan ko pa talaga eh, no? Pakyut G. Aso! Miss Paso. Tantado ka. Lagay ko ba dun sa ano yun? Konyak. Ah, si Miss Paso. Konyak, pasok. Taas yan. Be, tapusin mo naman. Jealous guy daw. Tapusin mo. Taas kasi niyan eh. Huwag ka naman. Tapos na yan. Sa YouTube. Hindi ko napag-aralan yan eh. Ayan. Jealous guy daw. Kay Sanjay. Happy birthday ba yon? Guys? Patid-patid na yung Ayun ganyan. na. Ayun na. I don't mind spending it. Pero Kanta kami. Si Raul pakakantahin ko yung sumigaw kanina. jealous guy daw. Jealous guy. Si Jing. Yun! Sarap naman, lol! Boy!